الحمد لله الذي انزل القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه الهدي إلي يوم القيامة المكرمون para alim, para ulama, para asatid, al-akhos, ketua dan pengurus DKM Musollah Nurul Huda. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah, salat isya dan tarwih Yang mudah-mudahan selalu mendapatkan cucuran rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Malam hari ini, malam yang ketiga, kita melaksanakan ibadah sholat tarawih. Malam ketiga, ya. Ada juga saudara-saudara kita yang malam ini melaksanakan sholat trawe yang keempat. Ada lagi juga yang kelima. Berbeda itu biasa. Karena setiap manusia pikirannya berbeda-beda. Apalagi menyangkut fikih. Pertanyaannya yang benar yang mana Pak Ustadz? Yang benar semuanya. Yang mulai hari Rabu benar, yang mulai hari Kamis lebih benar. Alhamdulillah. Lalu yang enggak benar yang mana yang kagak terawih? <todosan> <todosan> yeah. Iya. Jadi kalau debat mah apa gede-gedean suara terawih mah kagak ini biasa kayak tukang ojek tuh begitu. Maka sebagai wujud rasa syukur kita karena kita masih diberikan panjang umur. Bisa bertemu lagi dengan bulan suci Ramadan alhamdulillah. Karena banyak saudara-saudara kita yang tahun kemarin masih bersama-sama kita Salat tarweh bareng, salat isya bareng, salat subuh berjamaah bareng, tahun ini sudah nggak bisa. Kemana, kenapa nggak bisa? Karena sudah beda alam. Alhamdulillah, kita masih seger, masih bisa melaksanakan ibadah puasa. Oleh karena itu, mari kita gunakan kesempatan yang Allah berikan ini dengan mengamalkan empat hal. Berapa? Empat. Yang pertama, selama Ramadan kita biasakan membaca syahadat. Apa bunyinya? Ashadu an ilaha il wa ashadu anna muhammadar. Kita baca setiap hari Mungkin ada orang yang seumur hidupnya cuman sekali membaca syahadat, kok bisa? Padahal syahadat itu adalah rukun Islam yang pertama. Iya karena kita jadi orang Islam nih Islam keturunan, benar. Kita jadi orang Islam karena bapak ibu kita orang Is begitu pecotot dari rahim ibu kita udah Islam diadanin Allah huakbar akbar Allahu akbar ini diadanin semua nggak waktu bayi kagak tahu orang kita nggak sadar ya tapi khusnudun kita dulu waktu kita baru lahir dari rahim ibu kita kita langsung diadanin dibisikan kalimat tauhid kalimat syahadat. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Ini yang harus kita tancapkan di dalam hati kita. Kita patrikan dalam hati kita. Tidak boleh goyah. Walaupun dalam situasi apapun. Kita tetap ashadu an la ilaha il. Artinya, apa kita bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah? Kalau kita sudah bersaksi, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Hanya Allah yang wajib kita sembah. Jangan kemudian kita berpaling dari Allah. Kalau kita cinta kepada Allah, seperti halnya kalau kita cinta kepada sesama makhluk. Cinta kita kepada istri kita, cinta kita kepada suami kita, apapun yang jadi permintaan dan kehendaknya, kita prioritaskan. Benar, benar apa benar? Ya kalau saya di nomor dua kan nama bini saya, saya tersinggung cemburu, ya. Maka kita nih suami minta diprioritaskan begitu pun dengan is, istri semua perkara nomor dua kecuali Allah kemudian istri kita Tuh. prioritas begitu Allah satu contoh nih kalau kita memprioritaskan Allah kira-kira nih jawab dengan jujur begitu dengar kalimat adzan tadi sholat isya ya begitu terdengar ada suara adan. Kemudian tiba-tiba ada tamu bawa uang 25 juta. Kira-kira kita datang ke musola apa nemuin tamunya? Tamu. Tamunya model orang mabet ya begitu. <guluh> <guluh> Gak beda sama ustadznya ya. <guluh> ya kalau sholat isya kan bisa nanti-nanti. Kalau orang 25 juta kesempatannya nggak mungkin apa kemungkinan nggak ada dua kali bisa jadi cuma kali ada hilang mau lebaran 25 juta prioritaskan Allah ini kalau kita sanggup begitu baru kita menjadi kekasih Allah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah dan saya bersaksi tidak ada apa bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah Belakangan kan banyak orang-orang yang ngaku Nabi. Nggak ada sesudah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wong sekarang ada orang mengaku jadi panitia surga. Jadi ada nih jadi panitia surga. Kalau sia siapapun yang pengen masuk surga harus lewat dia. Keren banget. Kenapa? Engkongnya nah Nabi merasa cucunya Rasul jadi merasa berkuasa dengan surga ini jangan didengerin Pak Bu kalau ada orang mengaku apa punya kuasa terhadap sur surga kita bersaksi bahwa Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Nabi yang terakhir yang kedua perbanyak istighfar Kenapa kita banyak istighfar, mohon ampunan kepada Allah? Karena kita di bulan Ramadan 10 hari awal adalah bulan apa? Hari maghfirah, maafi, maghfirah, ampunan. Allah buka semua kesempatan, pintu tobat dibuka. Kullu bani Adam khataun wa khairu min khata'ina Setiap manusia itu berdoa dosa paling banyak dosa itu antara suami dan is istri kenapa karena tiap hari ketemu ya ngomongin dapur sama suami sama is, istri kadang-kadang apalagi bulan Ramadan emosi lagi tinggi menjelang buka persaap buka berbuka puasa lima menit itu tensinya naik itu teh manis belum tersedia, mata bisa melotot. Siapa sasarannya istri? Padahal istri sudah bekerja dari pagi sampai sore, bahkan sampai menjelang buka puasa. Makanya kita banyak di bulan ramadhan ini banyak-banyak beristighfar. Yang ketiga, kita baca Allahumma inni as'aluka ridhoka wal jannah. Minta ridho kepada Allah. Ini kalau kita dapat ridha Allah, semua urusan hidupnya gampang. Yakin. Kalau Allah ri, ridha, yang terakhir kita minta dijauhkan dari neraka dan didekatkan dengan surga. Mudah-mudahan semua jamaah yang ada di musyola ini nanti dicatat sebagai ahlul jannah, ahli surga semuanya. Amin. Ya Rabbal Alamin, mari sama-sama. كتابك أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا Ya, Karim, dibaca menjelang kita berbuka puasa. Puasa karena menjelang berbuka puasa itu waktunya mustajabnya doa. Jadi, jangan ngabuburit. Ya, kita gunakan waktu-waktu menjelang puasa. Banyak istighfar dan berdoa. Berdoa, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.